ṭhutnak zong rak i sersiam pah ko usih law tuni kan Pathian biaknak hram kan thawk lai. Nihin he CBC USA nubu Sunday a si caah kan pale hna nih kan nule hna zong thazaang la ve hna seh, caan hmang ve hna seh tiah caan ṭha caan sunglawi in kan pek ca zongah kan i lawm tuk hringhran. Nihin ni ah hika hmun ah a tlang thiang ah a rami zong he nan hlawk tuk. Zeicah ti si ahcun Pathian nih a kan pekmi duhthimnak a kan pek e. Nihin ni caan ah nuamhnak in caan hman khawh zong a si. Inn zong in sarem tein inn rian ṭuan pah zong in online i pumh khawh si ko hmanh sehlaw hika a tlang thiang theng te ah ra in Pathian thangṭhatnak caan ṭha Pathian nih a kan pek i nan rak i thim i Pathian biakinn thiang chung nan rak i thim ca hin lunglawmhnak tampi kan ngei ti kha hmasabik ah hun chim ka duh e. Nan rat tikah nan lawng pin ra ko hmanh ula nan kir le cun hlawknak tampi he nan kir ko lai ti kha hon chim ka duh. Nihin ni ah thawngṭha kan chimtu hrimhrim he Khrihfabu caah zarh fatin te thla kan campiaktu a si. Kenret tampi a ngei nu bu nih kan i chiahmi kan kenret zong a si. Nihin ni caan ah a rami he kan hlawk tuk hringhran ti zong kha hon chim ka duh. Pathian nih a kan umpi, Pathian nih a kan kilven, harnak le ngaihchiatnak kan miphun hawi sinah, kan u kan nau sinah tlung ko hmanh seh, hika hmun in a biakinn thiang chung tein an ca thlacamnak caan ṭha le Pathian thangṭhatnak caan ṭha kan hmuh khawhmi he Pathian nih a kan dawt tuk, Pathian nih lam a kan hruaimi a si caah lawmhnak chim ko hna usih ti zong kha hmasa bik ah hun chim ka duh. Baibal Cathiang ka van rel ta lai. Himnak hmuh duh ah cungnung bik kha a fuhmi le lianngan bik huhphenhnak chungah aa dormi nih cun Bawipa, nangmah cu a kan chanhtu le a kan hupphengtu na si. Nangmah cu ka Pathian na si. Nangmah cu kaan bochan an ti lai. Kan zapi te thlacam hna usih. Sunparnak le lianngannak he a khatmi sual a kan dawtu cungnung bik kan Pathian. Bawipa, na dawtnak hi a thuk a sang tuk hringhran. Na fale kan sualnak vialte na kan ngaihthiam i tu zingka caan zongah Bawipa na tlang thiang ah ra in nangmah thangṭhatnak caan ṭha caan sunglawi na kan pek caah kan i lawm i ka Pa na min kan in thangṭhat ko. Hi na tlang thiang ah kan rat tikah hin Bawipa kan Pathian Minung kan si bantukin Bawipa kan Pathian phurhrit tampi kan ngei lai. Lungretheihnak le ngaihchiatnak le Bawipa khuaruahhar vansannak le Bawipa kan Pathian thinphan thlalaunak he Bawipa kan nun a hmangmi kan um lai. Hika na tlang thiang ah kan rat tikah Bawipa kan Pathian nangmah cu zeizong vialte tuah khotu Pathian na si. Bawipa kan Pathian nangmah cu a kan bawmchan khotu Pathian na si ti kha fiang tein kan zumh. Bawipa hika hmun ah a rami na fale pakhat cio kan nunnak hin Thlarau Thianghlim in Bawipa nangmah run i puang law hla thiang kan sakmi te siseh Bawipa kan Pathian thla kan camnak le Bawipa na thawngṭha chimtu nih a phuan laimi thawngṭha nih hin kan nun ram ah rian a ṭuan i kan nun ah bia a chim i Bawipa kan Pathian kan thilrit vialte hi Bawipa nangmah sinah kan ṭhumh i kan kir lei ahcun Bawipa hnangamnak lawmhnak he kan kir khawh nakhnga ding caah nihin ni hi ka hmun ah rami vialte hi thiang thlarau nangmah nih kan nun ah bia chim law nangmah i phuang law Bawipa kan Pathian thazaang thar le ruahnak thar kan pe ko. Bawipa kan Pathian kan pawng kan kam ah ṭihnung ral zong tampi ko hmanh thlarau thianghlim nangmah nih na kan ven i kan in thangṭhatnak chungah Bawipa ṭihphannak um loin Bawipa kan Pathian kan mit hmuh khawhmi ral siseh kan hmuh khawh lomi ral vialte chungin Bawipa him tein na kan chiah i kan in thangṭhatnak chungah zalong tein hnangam tein kan in thangṭhat khawh nakhnga Thiang Thlarau nangmah kan in sawm. Pumpak kan nunnak dihlak kan sining dihlak na kut thiang ah a bu in Jesuh Khrih min pakhat bochan in lunglawm in thla ka cam kan Pathian. Caan ṭha caan sunglawi kan zangfah i nunnak damnak kan pe ṭhantu kan bim kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Tu caan ah cun kan zapi tein dir khomi paoh kan rak dir hna le hlathiang sak te ding kan in sawm hna. Pakhatnak bik ah thlarau mei al tin Pathian kan thangṭhat chin hna lai. Ralchannak mei a hung kang ṭhan cang. Hmun khat hnu hmun khat a kang thluahmah cang. Al thluahmah in a kang cang sunparnak mei ah. Thlarau thimi hna an hung kho ṭhan cang. Ṭemṭawnmi hna zong an hung rat ṭhan cang. Al thluahmah in a kang cang sunparnak mei ah. Thlarau mei a kang cang seh. Taksa sinak ziam dih seh. Remnak ram lei ah kan hruai ṭhan sunparnak mei ah. Thlarau mei a kang cang seh. Taksa sinak ziam dih seh. Ṭhatnak ram lei ah kan hruai ṭhan sunparnak mei ah. Thlarau chaknak mei a hung kang ṭhan cang. Hmun khat hnu hmun khat a kang thluahmah cang. Al thluahmah in a kang cang sunparnak mei ah. Thlarau cimi hna an hung to ṭhan cang. Ṭemṭawnmi hna zong an hung rat ṭhan cang. Al thluahmah in a kang cang sunparnak mei ah. Thlarau mei a kang cang seh. Taksa sinak ziam dih seh. Remnak ram lei ah kan hruai ṭhan sunparnak mei ah. Thlarau mei a kang cang seh. Taksa sinak ziam dih seh. Ṭhangnak ram lei ah kan hruai ṭhan sunparnak mei ah. Thlarau mei a kang cang seh. Taksa sinak ziam dih seh. Remnak ram lei ah kan hruai ṭhan sunparnak mei ah. Thlarau mei a kang cang seh. Taksa sinak ziam dih seh. Ṭhangnak ram lei ah kan hruai ṭhan sunparnak mei ah. Ṭhangnak ram lei ah kan hruai ṭhan sunparnak mei ah. Nifatin in nang kan herh. Nifatin in nang kan duh. Nizan nakin nihin ah kan herh deuh Bawipa. Harnak lakah ka nun hi nang lo cun ka tha a ba. Tukforh ka tei khawh nakhnga rung ka bawm zungzal. Bawipa nang lawng kan bochan, Bawipa nang lawng kan tlaihchan, Bawipa nang lawng ka Pathian, Bawipa nang lawng ka nunnak, Bawipa nang lawng ka khatnak. Hi vawlei vialte lakah nifatin in nang kan herh. Nifatin in nang kan herh. Nifatin in nang kan duh. Nifatin in nang kan duh. Sui-ngun chawva hna nakin kan duh deuh Bawipa. Na mithmai ceu chung lawngah na ngam lunglawmhnak a tling. Na umnak vialte hi kei ca vanram an si. Bawipa nang lawng kan bochan, Bawipa. Nihin September ni 19 Bawipa thawhṭhan ni ni sunglawi ah Bawipa Pathian thangṭhat ṭi dingin hika hmun ah rak phanmi zumtu nulepa u le nau fale vialte nan dihlak cungah Pathian a ṭhatnak, a dawtnak le a velngeihnak cu tling tein phan hram ko seh. Thawngthanhnak in kan caan kan peh lai i a hmasa bik te ah nihin ah kan sinah kan telpitu hna kan hawile thar an min kan theih khawh tawk theihternak kan vun tuah ta hna lai. Theihternak min kan hun chim tikah chikkhat te nan umnak hmun tein chikkhat nan vun kan dir piak ta te lai i zapi nih lunglawm tein kut bengh buin kan in sawm kan in don te hna lai. A pakhatnak cu Bangkok, Thailand ram Mohidol University ah professor a ṭuan liomi Dr. Van Khan Piang nih a kan pumhpi kho i a cungah kan i lawm tuk. Zangfahnak te vun kan dir. Kan i lawm tuk. Bawipa nih thluachuahnak pe hram ko seh. Anih hi a bik in PhD siangngakchia pawl cachimtu le lamhruaitu a si tiah kan theih i kan kan Laimi chungin hi bantukin bochan awk tlak taktak in Pathian nih a ṭhithruaimi le thluachuah a pekmi pakhat kan hmuh tikah hin Bawipa thangṭhat lo in kan um kho lo. Pathian nih thluachuahnak pe chin ko seh. Cun ICBC chungtel an sinain state dang ah pawcawmnak ah khuasami hna Memphis, Tennessee a ummi hna Pu Van Hlei Thang le chungkhar an rak kan tlawng i ni hin kan pumhpi khawh rua tiah kan ruah i oh khika te khin kan i lawm tuk. Bawipa nih thluachuahnak in pe hna seh. Nan rat lei ah dam le lawm tein nan phanh kan sin an kan phanh bantukin dam le lawm tein nan umnak le nan rianṭuannak ah Pathian nih in ṭhihruai ṭhan hram ko hna seh. Cun kan hawi le dang min kan theih lomi a kan pumhpitu nan um sual a si zongah nan cungah kan i lawm tuk. Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh ti kha hika hmun in hun chim ta kan duh. Nihin cu kan theih cio bangin CBC USA nubu Sunday a si. Cucaah cun nihin ah hin kan nule nih sunglawi tein caan hmanpiak dingin an kan timhtuah piak i kan nule nan dihlak cungah kan i lawm tuk ti kha lunglawmhnak hun chim kan duh. Cun bulletin zongah a um ko nain thawngthanh awkah kan rak hrelh deuhmi cu nihin pumh chungah hin CBC USA nubu rianṭuannak caah a hlei in chokholhnak a um lai i a rak pummi vialte nih a kan sian tawk tein thazaang rak chuah cio dingah kan in sawm hna. Thawhlawm khawltu nih an kholhmi hi nihin i cheuhra cheukhat a reltu ding Khrihfa upa nih nan kan relpiak chihnak hnga ding ca zongah nubu lei aiawh in hun in sawm zong Khrihfa upa te sinah kan in duh hna. Nihin i pulpit cung i kan hmuhmi pangpar dawh te hi chungkhar pahnih nih Pathian sin an lunglawmhnak langhternak caah an ṭamhmi a si. A pakhatnak ah Pu Ṭial Hrin Mang le Pi Dawt Par nih an fapa Victor Cung Nawl Thang kum 17 a chuah kum 17 tlinnak camtuak ah Pathian sin lawmhnak an chimnak a si. Cu lawng si loin kan hawile simi hna Pu San Yu le Pi Ṭhatum Sung annih hi annih nupa hi an chuah ni le thla kum tiang zong aa khat dihmi an si. An dam le lawm tein an chuah camtuak an phanh caah Pathian sinah lunglawmhnak an chimnak a si. Chungkhar pahnih cungah lawmhnak tampi kan ngei. Nihin nih an ṭamhmi an hlutmi hi nihin ṭamhmi nih hin a hlei ka ti lai cu hmaizarh lei zong ah herh ning in an hlutmi zong kan hman ṭhan te lai ti kha hun chim ka duh i lunglawmhpinak ah kan kut bengh bu in vun conglawmh hna usih. Cun kan Khrihfa upa simi Pu Thla Peng nih a chuah lawmhnak caah tiin Praise and Worship team pawl caah ei le din ah timhtuah piak hna i a cungah kan i lawm tuk hringhran. Pathian nih thluachuah pe seh, damnak, chansaunak le lawmhnak thluachuah pe hram ko seh ti zong hun chim kan duh i kutbengh bu in vun conglawmh usih. Cun nizan ah ICBC nubu training tlamtling tein tuah khawh a si. Lunglut ngai tein training kai khomi kan nu le minung 50 hrawng an si. Cawnpiaktu hi Reverend Dr. Hrang Hlei le Siamah Julie Zing an si. An kan cawnpiakmi a ṭha tuk hringhran. A kaimi vialte cu thazaang tampi kan la, thluachuahnak tampi kan hmu i a kai kho lomi kan nu le hna, kan hawile vialte kan in siar tuk hna. Live zong in thlahmi a um i cu zong cu caan an ngeih tikah rak ngai ṭhan cio te ti zong kan in sawm hna i a kaimi vialte le cun Hi training tlam a tlin khawhnak hnga ding ca ṭuanvo latu nubu a kan hruaitu hna an cungah lawmhnak tampi kan ngei. Cun cawnpiaktu kan sia siamah te cung zongah kan i lawm tuk ti kha hun chim chap zong kan duh. Cun ICBC Women Director a simi Siamah Biak Ṭhen Hem cu hika i Indi CEBC Khrihfabu Women Ministry hruainak in tuahmi training siseh cun thawngṭha chimnak siseh nizan in zahan in nihin in caan a hman cuahmah lio a si. Kan thlacamnak ah telh hna usih law bawm cio hna usih. CBC hin zong thawngṭha chim ding a si ti zong kha vun chim zong kan duh. Cun kapkhat lei in ngaihchiatpinak kan vun thanh ta lai i kan Khrihfabu chungtel a simi hna Pu Hrang Cin le Pi Iang Hlei Tlem i an chuahpi an nau an chuahpi an ṭa a simi Val Zung Chum nih ruahlo pi in Kawlram Rangoon khua ah mual a kan liam tak ti thawng kan theih i Khrihfabu nih kan ngaihchiatpi ngaingai hna. Pastor te zong nih Khrihfabu aiawh tein ngaihchiatpinak thlacam pumhnak te zong tuahpiak a si cang ti zong hun chim chap zong kan duh. Cun a thawngthanh lei ah kan vun kal lai i atu a ra laimi zarh September ni 23 in ni 25 kar hi ICBC deacons le pastor te retreat tuah a si lai i a kal kho ding hi tu tiang ah i fian cangmi cu minung 18 cazin ning cun aa si cang i hi chungah hin office manager cun siamah nute le siamah iang iang hi an kal kho lai lo i anmah hi inn an rak hngak lai kan ti lai cu. A dang paohpaoh pastor te le cun staff member vialte aa um lai lo. Cucaah Khrihfabu zong nih nilini zarhteni kar cu herhhai um sual a si zongah biakinn a ong ko lai. Cun kan siama te pahnih le office manager an um te lai timi zong kha hun thanh kan duh i hi retreat zong tlamtling tein tuah khawh a si nakhnga thlacamnak in kan bawm u tiah kan in sawm hna. Cun Khrihfabu EC meeting thlakhat voikhat tuah tawnmi cu a ra laimi Sunday pumh dih ah a si lai. EC upa dihlak kai khawh dingin kan in sawm hna. Cun Khrihfabu nih emergency fund bawm hunmi cu a cheukhat nih nan thlak pah thluahmah cang. Cun a cheu a hngal lomi nih cheuhra cheukhat bawm ah a sanh chihmi zong an um tiah thawng kan theih i cucaah nan thlak tikah Kawlram Laitlang kan miphun harsatnak a tongmi hna ca i bawmh nan duh hna si ahcun emergency fund timi kuang chungah thlak a si lai timi kha hika hmun te hin vun thanh chap zong kan duh. Cun nihin hi nihin pum dih ah nubu EC upa dihlak chikkhat te tangta dih u tiah an hotu nih thawng an thanh hna. Cun a donghnak lei ah thlacam cahnak a ka vun bet rih lai i kan hnulei a luan cazarh hnih thum ah kan rak thanh cangmi kan Khrihfabu chungtel a simi state dang ah ruahlopi in a tlu i zual ngai in sizung a phanmi Pu Zung Lian Cung cu atu hi ṭhatlei a panh tiah thawng kan theih i Pathian min kan thangṭhat. Damnak tlamtling a hmuh khawh nakhnga thlacamnak in bawm rih u sih. Cun kan Khrihfabu chungtel a simi pakhat Pu Tluang Za Thang Salem pa Salem par pa zong atu hi sizung ah a phan, sizung ah riahnak zong zan li hrawng a si cang ti kan theih i a ca zongah thla campiak usih ti kan vun chim duh. Cun kan Kawlram kongah biatak tein thla cam rih usih. A hlei in nizan ah thawng kan theihmi cu Hakha ah siseh, Thantlang ah siseh, Kawlram ralkap kutin inn a kaang. Thantlang ah cun inn 19 a kaang, Hakha inn thum a kaang. I cun Thantlang ah hlei Thantlang Centenary Church i pastor a ṭuan liomi Pastor Cung Biak Hum cu ralkap kut in a thi i nizan kha an vui i hi pastor pa hi CBC USA kan pastor pakhat a simi Reverend Stanley Cung i a nau hniang bik a si. I a tantakmi hna a fale pahnih le cun an nu hi pumlawng lo a um i tuhnu thlakhat hnih ah nau ngei ding an si. Cun cu hna chungkhar lawng si loin atu ah khan order an chuah i Thlantlang khuachung ummi vialte tu hnu ni thum chungah khua nan chuahtak dih lai an ti hna i atu hi a cheu cu an chuak cuahmah, a cheu an chuak kho lo. Cu bantuk cun kan miphun kan ram ah harnak kan ton lio caan a si. Cucaah cun fak pin thla cam hna usih ti kha hika hmun hin vun sawm kan duhmi hna a si. Mah vial cu ka thanh khawh tawk seh ka lawm. Kan zapi te thangṭhatnak le thiang san in kan dir hna lai. Zeithil paoh tlung hmanhseh Bawipa kha zul ko. Lam kha mui hmanhsehlaw hruaitu kha zul ko. Ral nih an in lem i ṭih awk nai hmanhseh Jesuh sin kal ahcun ṭih awk a um lo. Ralṭha in hmailei ah kal tuah. Na thazaang kar chin ko seh. Nifa in na khamtu zul tuah. Amah nih a dong tiang aan hruai lai. Khua zei na kal hmanh ah Bawipa kha zul ko. Muihnak le harnak ah lam aan hmuhsak lai. Amah ceunak tinah lam aa ceuter lai. Thase ram vialte kha a parter dih lai. Ralṭha in hmailei ah kal tuah. Na thazaang kar chin ko seh. Nifa in na khamtu zul tuah. Amah nih a dong tiang aan hruai lai. Lam ah i din loin Bawipa kha zul ko. Aan thial tikah ko law Kawlram in tuah ko. Aan fial tikah tho law hmailei ah kal tuah. Jesuh he kal ahcun na tlau kho lai lo. Ralṭha in hmailei ah kal tuah. Na thazaang kar chin ko seh. Nifa in na khamtu zul tuah. Amah nih a dong tiang aan hruai lai. Vancung khua i um kan Pa, na min upatnak um ko seh. Na pennak tlung cang ko seh. Vancung bantukin leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak khim in nifa rawl run kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Sual forhnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianngannak le upatnak kha a zungzal nan cungah um ko seh. Amen. Bawipa sin in kan hmuhmi chaw Bawipa sinah kan pe hna la. Thla kan cam la. Hallelujah, hallelujah, hallelujah kan dawt tuk tu kan Bawipa le kan Pathian a bik an min thiang thangṭhat si ko seh. Vawlei cung ṭahnak le ahramnak le Bawipa thihlohnak le kaknak le zatlak puicumnak le Bawipa ka Pathian lungretheih vansannak chungin dawtu kan Pathian hika Bawipa ka Pathian Khrihfabu hna nangmah na dawtnak le na vel ngeihnak thawngin Bawipa kan Pathian him te le dam te le lawm te in Bawipa nihin tiang caan ṭha sunglawi kan hmuh khawh hi na dawtnak si ko ti kan hngalh tikah na sin ah lunglawmhnak kan chim Bawipa Jesuh na min thiang thangṭhat si ko seh. Hallelujah. Dawtu kan Pathian kan fale hna zarhkhat chung rian ṭuan mi an rian ṭuannak ah siangkai mi an siangkainak ah zung rian ṭuan mi an zung ṭuannak ah le dawtu tarnu tarpa hna inn ummi zong kan inn umnak nangmah na kan ven nan kan hruai na kan umpi cio i tuzing thawhṭhan na sung bik ah Bawipa ka Pathian damnak he minung hi vial tlang thiang kan hruaitu hi ka Bawipa nangmah na sin na sin ah kan lawm tuk hringhran. Tuzing caan dawtu kan Pathian na fale a rami vialte hna nih dawtu kan Pathian na kan dawtnak hngal bu tein Bawipa kutmut thawhlawm in siseh cheuhra cheukhat in siseh Bawipa kan Pathian kan ram har a tongmi vialte hna ca siseh a kapkip in Bawipa kan Pathian na hmaika an chuahpimi chawva zong Bawipa ka Pathian na hmai na sin ah kan na pek ṭhan. Dawtu kan Pathian nangmah nih kan cohlan piak law a herhnak zawn kip ah nangmah nih a thar thlaw kan chuah piak ko. Petu vialte fanu fapa dihlak cungah taksa thinlung thlarau damnak le taksa thinlung thlarau thluachuah he an nun lam hruai hna law nihin nak na ra lai mi ni caan chungah la tampi na sin a pe khotu lunglawm a langhter khotu an si khawh cio nak hnga na thluachuahnak he nifa an nun lam hruai cio ko hna te an ca thla kan cam. Tuzing caan na kan pekmi chawlova kan nunnak kan caan a takmi na kut kan chat. Jesuh na min thiang chung lunglawmhnak chim cawk lo he thla kan cam kan Pathian. Amen. Tuni kan sak dingmi hla hi Mirang hla in cun nan theih ko la. Hello. Oh, okay. Tuni. Tuni kan sak dingmi hla hi Mirang hla in cun nan theih mi si ko la. To God be the glory Gators nih an sakmi si le ka pu pek Lalpek Lian nih a bia a lehmi si. Keimah lawng hlasak cu ka ngamh bak lo le ka fanu Tial Len Sung nih a ka sakpi la. Bawipa ka lawmnak chim khawh lengin. Tu cu chungtel thar Pathian sinah campiaknak kan caan kan van peh lai i nan min ka van au tikah nan i pumh khawh si ahcun a hmai ah rak chuah ding in ka van in sawm hna i hi certificate pek bawmtu ding ah hika hin kan in chat Pastor Reverend Dal Cung Awi kha hmai ah chuah ding in ka van in sawm. A pakhatnak ah Pu Sang Lian Cung na pumh khawh si ahcun a hmai ah chuah ding in ka van in sawm. Cun Pu Hniar Peng na pumh khawh si ahcun a hmai ah chuah ding ka van in sawm. Cun a pathumnak ah Pi Christina Lenlen. Cun a palinak ah Pu Falam Rubin le Pi Thawng Neih Man te chungkhar. I zaangfahnak tein nan dirnak hmun te khan hnulei ah kan von zoh ta hna lai i Khrihfabu dihlak nih lunglawm tein kan don hna tinak caah kutzapai biaknak le kutthlirnak a pahnih tein kan cohlan hna lai ti ka van in sawm hna. Zaangfah tein a hnulei ah van zoh ding in ka van in sawm hna. Kan dihlak kan kan lawm. Siseh, hika lei hi hmailei ah rak zoh cang ding in ka van in sawm hna. Pathian sin thla kan cam hlan ah Baibal ca ka van rel ta lai. Rom cakuat a ngan 12 a hme panga ka zawn te kha ka van rel ta lai. Cu bantuk cun kannih zong hi mi tampi kan si nain Khrih he kan i pehtlaihnak thawngin pumkhat kan si i pum nge dangdang cu pakhat le pakhat an i pehtlaih dih bantukin kannih zong pakhat le pakhat kan i pehtlai dih ve. Hi Paul nih ca a kan kuanmi a si. Sile Pathian sinah thla kan cam colh lai. Lianngan bik sertu Bawipa Pathian, hi na thawhṭhan ni thiang ni sunglawi ah thluachuah tampi na kan pek, na cungah kan i lawm. Hi Khrihfabu zong a hram a thawktu le lam a hruaitu nangmah na si. Nihin ni tiang na dirpinak cungah kan i lawm. Hi Khrihfabu a thawkka ah hin Bawipa Pathian minung zakhat hmat tling loin rak thawkmi a rak si. Sihmanhsehlaw nihin ah cun thlua na chuah i minung 390 tiang Bawipa nangmah nih thlua na chuahmi Khrihfabu a si. Na cungah kan i lawm. Nihin zongah Bawipa Pathian chungtel thar hi Khrihfabu chungah nangmah nih na cohlan hna bantukin lunglawm tein kan don hna. Bawipa Pathian, Pu Sang Lian Cung, Pu Hniar Peng, Pi Christina Len Len, Pu Falam Rubin le Pi Thawng Neih Man te chungkhar dihlak an cungah hin nangmah nih Bawipa Pathian hika hmun hi an um bal lonak hmun hmunhma thar a si bantukin thluachuah thar pe hna law, hlawhtlinnak thar pe hna law, a thar in na hmannak hna hmun na Khrihfabu ah canter ko tiah thla kan cam. Khrihfabu chungah Bawipa na minthannak caah a cawlcang pengmi le Bawipa Pathian chungtel sinak ah hin man ngei tein nangmah nih na hmanmi chungtel si ko hna seh tiah na sinah thla kan cam ko. Hmailei kar hlannak zongah Bawipa na minthannak le na Khrihfabu caah ṭhawng chin cak chin lengmang in Bawipa nangmah nih hruai ko hna. Hi Khrihfabu chung an um tikah Bawipa an ti khawh tawkin na minthannak le Bawipa na sunlawinak a langhtertu chungkhar le chungtel an dihlak an si khawh nakhnga zong nangmah nih thluachuah ko hna. Lunglawm tein nangmah na cohlan hna bantukin hmailei kar hlannak zongah hi. hi Khrihfabu chungah cak chinchin in an si khawh tawn kar a hlangmi chungtel thar an si nakhnga na thluachuahnak vawlei thluachuah van thluachuah he lamhruai zungzal hna law dirpi zungzal ko hna tiin khamhtu Bawipa Jesuh Khrih min thiang bochan nih sinah thla kan cam kan Pathian. Amen. He kan i lawm kan umnak hmun te ah ṭhut khawh si cang. Thla kan cam hlan ah Baibal ca kan vun rel ta hna lai. Mi pakhatkhat nih siang tein a ṭhenh lengmang hna i a rum chin. A dang pakhat nih tinsih in a um i herhbaunak lawng kha aa miak ko. Nun va siang Nun va siang law na rum lai, midang kha va bawm hna law an in bawmh ve lai. Kan zapi thla kan cam hna lai. A lianngan cungnung bik vel ngeitu kan Pathian, nangmah dawtnak thawngin atu caan zongah hin CBC USA ramchung ummi na fale nu hna hmang in hmunkhat te ah Bawipa na rian thiang ṭuan khawhnak ding caah Chaw le va kan si kawh taw pek khawhnak caan he Bawipa a thar in na kan pek ṭhan caah Bawipa na sinah kan i lawm tuk in na min thiang kan in thangṭhat ko. Bawipa le kan Pathian nung atu ah hin na biakinn thiang chung a rami na fale hna nih kan kut chungah kan chiah cangmi kan thinlung in kan i thleh bo i nangmah thangṭhatnak ding le Bawipa na rian thiang ṭuannak ding caah tiin kanmah le si khawh tawk cio pekchanh ding i kan hun i timh tikah hin Bawipa nangmah nih a thiang in kan cohlan piak hram law na duh ning tein Bawipa hi chaw le va hi hman a si khawh nakhnga ding caah rak kan zaangfah ko tiah na sinah thla kan cam. An pechantu na fale pakhat cio an dihlak cung zong na thluachuahnak a thar in um ṭhan ko seh. A kan hruaitu hna kan nu le pawl an rianṭuannak vialte zong ah hin nangmah khuakhan lairel ning in le nangmah nih a ṭha bik na ti hna ning in Bawipa rian hi an ṭuan khawh nakhnga fimnak le damnak le tuaktan khawhnak he Bawipa lamhruai ko hna law nangmah nih thluachuahnak pe chin ko hna tiah na sinah zaangfah hal in thla kan cam. Kan caan kan nunnak le Bawipa kan thinlung ruahnak dihlak Bawipa kan chawva na kut thiang chungah thar in kan in pek ṭhan. Nangmah na duh ning bantukin kan cohlang law thluachuah kan pe hram ko tiah Khamhtu Bawipa Jesuh min thiang bochan in thla kan cam Pa Pathian. Amen. Hi vawlei ah hringsortu nu ngei loin a sermi le hrinmi hohmanh kan um lo. Kan khamtu kan Bawipa hmanh hi hringtu nu a ngei. Nunnak petu cu kan nu le an si. Kan khua kan khuaram damnak sinin an chuak tawn in an chuak tawn. Nihin Baibal kan rel ding Hebru dal riat caang khat in caang ruk tiang si lai. Kan hmuh si ahcun kan zapi te rak dir hna usih. Kan zapi te hmunkhat ah kan rel ṭi hna lai. Ka chimmi chungah a biapi bik cu hihi a si. Cu bantuk tlangbawi ngan thengte cu kan ngei i amah cu vancung i a lianngan bik orhlei kam i a ṭhumi a si. Hmun thiang bik chungah khan tlangbawi ngan rian kha a ṭuan i cu a ṭuannak cu minung sakmi si loin Pathian sakmi biaknak thlam taktak chungah khan a si. Tlangbawi ngan cu Pathian sin i pekmi laksawng pek le saram raithawinak pekchanh kha an rian a si bantukin kannih kan tlangbawi ngan zong nih cun pekchanh awk a ngeih ve kha a herh. Vawlei cung ah hin cun tlangbawi ngan a rak si hnga lo, zeicahtiah Judah phung ningin laksawng a pechantu tlangbawi kha an um ko. Asinain cu tlangbawi hna nih rian an ṭuannak biakinn cu vancung i a ummi biakinn a mui le a thlam sawhsawh men a si. Puan biakinn kha Moses nih a ser lai tikah Pathian nih tlang cung i a muisam kaan hmuhsakmi bantuk te khan zeizong vialte na tuah dih lai tiah a chimhmi bia nih khan a sawhmi cu hihi a si. Cucaah anmah rian nakin tampi in a ngan deuhmi rian kha Jesuh cu pek a si. Pathian le minung karah a sermi biakamnak cu thil ṭha deuh kamhmi ruangah a ngan deuhmi a si bantukin a tlangbawi rian zong cu a ngan deuhmi a si ve. Kan zapi kan ṭhu hna lai. Bawipa nih inn a sak lo cun a satu hna rianṭuannak cu santlai lo a si caan pam men ni hlawhtla men khi a si. Bawipa nih khua a ven lo cun a vengtu hna hngilh lo in. panh cio u sih, amah nih a kan bawmh lai. Bawipa tel lomi khuakhannak zungzal in a hmun bal lo. Bawipa khuakhannak lawng kan caah zungzal a hmunmi a si. Minung nih khua cu kan khan ko, siseh Bawipa tel lo cun kan caah ngaihchiatnak chuahpitu thil lawngte an si. Thiang Thlarau thawng in zei thil paoh in khawh tei khawh a si. Minung cu tlak um men kan si kanmah ten kan i khong kho lo. Bawipa sin lawngah kan khamnak dingmi a um kha ti loin. Atu in Bawipa cu fuhpanh cio u sih, amah nih a kan bawmh lai. Minung kan ruahnak Bawipa nih a hman duhmi a si lo. Thil biapi ah a chiahmi si lo. Bawipa timi lawng a hmun. Bawipa duhning in a nungmi zeitikhmanh a mual kho lo. Bawipa cu a biakam a palh bal lo, a hmun zungzal. Thiang Thlarau thawng in zei thil paoh in khawh tei khawh a si. Minung cu tlak um men kan si kanmah ten kan i kham kho lo. Bawipa sin lawngah kan khamnak dingmi a um kha philh loin. Atu in Bawipa cu fuhpanh cio u sih, amah nih a kan bawmh lai. Thla kan cam lai. Cungnung bik Bawi, a lianngan bik ka Pathian ka Pa, na salnu na tlang thiang ah zumtu na mi le na fale hna caah thlacam dingin ka kai tikah ka Pathian Bawipa an ca zeihmanh chimrel khawhmi ngei hmanh hlah ning law ka Pathian ka Pa nangmah cu pumpak an nunnak an sining an thinlung vialte a hmu dihtu le a hngal dihtu na si. Chungkhar pakhat le pakhat sining vialte a hmu dihtu le a hngal dihtu ka Pathian Bawipa nangmah na si. Nihin zongah Bawipa na tang thiang ah Bawipa a rami na fanu fapa ngakchia upa bik tiang Bawipa an cungah cungah an cungah a tlungmi thil an tonmi thil kip a siseh Bawipa an sining vialte pumpak an nunnak hi Bawipa na hmai ah cun Bawipa chim hau loin Bawipa a lang dih hirhiarmi a si. Bawipa kan tonmi thil in siseh kan duhnak le kan herhnak vialte zeizong zate hi ka Pa na hmai ah thuh khawhmi thil zeihmanh kan ngei lo Bawipa na hmai ah lang dih hirhiar. Ka Pathian Bawipa kan tonmi thil kip ah nangmah cu zungzal in zungzal a kan dirkamhtu ka Pa nangmah na si. Cu si caah Bawipa zumtu na mi le na fale vialte hna zong nih Bawipa kan tonmi thil kip ah hin aw Bawipa na dawtnak tu hi kan theih i Bawipa kan caah a ṭhami ka Pathian na sinak hi kan hngalh i na min in dawtu Pathian kan tonmi thil kip ah intuar khawhnak kan ngei i na min in teitu kan si khawhnak hnga ding ca zongah Bawipa kei na fanu nih an ca thla ka cam. Dawtu a mi le fale hna kan cungah zeitik hmanh ah dawtnak dong loin a kan zohkhenhtu ka Pa nangmah na si. Kan sining vialte ah Bawipa a kan dirkamtu ka Pathian Bawipa nangmah na si. Bawipa nangmah hlei lo bochan ding zeihmanh kan ngei lo Bawipa zungzal in zungzal nangmah kut cung kan nunnak kan chanh i Bawipa zeikip kan cun zongah kan caah a ṭhami ka Pathian Bawipa nangmah na sinak le na mi le na fale hna nih Bawipa kan duhmi nak nakin kennak hmun kip ah kan ca zeizong tlam a tlintu tlam a tlintertu Jehovah na sinak kha Bawipa kan hngalh khawh nakhnga nifatin kan nunnak lamthluan ah Bawipa na biathli a thei khomi kan si khawh nakhnga ding ca zong ka Pa na sinah thla ka cam. Dawtu Pa Pathian Bawipa cu lawng a si rih lo. Bawipa a zawmi hna nih Bawipa zeidah kan duh bik ti zong a theitu ka Pa nangmah na si. Bawipa a zawmi hna nih Bawipa chunzan na sin damnak hmuh duh an aunak aw zong a theihpiaktu hna cu ka Pa nangmah na si. Dawtu ka Pathian a hlei in atu ah Bawipa sizung ah Bawipa na fapa Tluang Za Thang zong um ti kan theih. Bawipa Pathian na fapa Zung Lian Cung zong um ti kan theih. Bawipa a zawmi dangdang zong anmah le an inn lo an ṭhut an dirnak ah Bawipa zeitluk in dah an tuar ti zong a hmu dihtu le a thei dihtu ka Pa nangmah na si. Bawipa anmah le an umnak sizung siseh an innkhan siseh ka Pa an damnak Calvary sizung ṭha bik ah Bawipa nang nih thluachuah na pek piak hna i cuticun Bawipa minung hna beidonghnak a pin lei zong in damnak thluachuah a pe khotu ka Pa nangmah na sinak Bawipa na sinah thla kan cam. A kan daw biktu ka Pa zeizong zeizong sa nangmah loin bochan ding zeihmanh kan ngei lo a lam kip in nangmah kan in bochan. Dawtu ka Pa ka Pathian nihin tuchun ni caan zongah Bawipa na dawtnak ṭha chin a theimi hna Bawipa innchungkhar in dawtu Pathian na fapa Zan le an nu thengte zong Bawipa an chuah ni sunglawi aa khah zia zong hi minung sinak cun khuaruahhar si ko. Sihmanhsehlaw hi zong hi Bawipa nangmah dawt thluachuahnak a si. Chuah ni sunglawi a thar in damnak le lawmhnak he na phakter hna caah Bawipa an i lawmhnak kha anmah thinlung lawmhnak lawng si loin hi pulpit cungah aa dawh tukmi pangpar zong hi Bawipa an lawmhnak langhter ding ah pekchanhnak an ngei. Cu lawng si loin Bawipa na fapa Ṭial Hrin le an nu zong nih fapa rosung na pekmi hna Victor kum 17 a tlinnak ah Bawipa hi bantuk tein an i lawmhnak kha pangpar dawh te he an langhter ti kan hngalh tik Bawipa na sin lawmhnak bia kan chim. Tuchun ni caan hi innchungkhar pahnih nih an tuahsernak nifatin an nunnak na dawt na dawtnak ṭha chin an rel thiam ruangah Bawipa hi pangpar hi dawh tein an kan pekmi cungah hin Bawipa ka Pathian na dawtnak ṭha chin a rel thiam rih lomi hna kan nun ah Bawipa lamhruaitu le cawnpiaktu na siter hna lai ti zong ka zumh caah Bawipa na sin lawmhnak bia ka chim. Tuchun ni caan hi an pekchanhmi pangpar man nakin a let za in thluachuah a pe khotu hna ka Pa nangmah na si lai ca Bawipa na sin lawmhnak bia kan chim ko. A kan dawt biktu ka Pa zeikip caan paoh hmanh aw nangmah loin tuah khawhmi thil zeihmanh kan ngei lo. Cu lawng seh atu caan ah dawtu ka Pathian Bawipa a kan cawmtu, a kan zohkhenhtu, ICBC turin a cawmtu hna kan pastor te ca zong ah thla ka cam. Dawtu Pathian Bawipa nihin ni tiang kan i hramthawknak in lungkhat lungrual tein ICBC zumtu na mi le na fale hna tukawm kawm khat ah kan ṭhutdir khawh zong hi Bawipa nangmah thluachuah dawtnak a si. Cu caah ka Pathian Bawipa a kan zohkhenhtu le a kan cawmtu kan pastor te zong nih zumtu na mi le na fale hna Bawipa Pathian thlarau ti le rawl Bawipa khim lak khat tein a kan pe khotu an si khawh nakhnga Bawipa an nunnak ah ṭhawng chin lengmang in thlarau in thuam hna law Bawipa mipi hmai ah kar thong hnih in Bawipa kar a hlang khomi an si khawh zungzal nakhnga ding ca zongah ka Pathian Bawipa na sinah thla ka cam. Culawng sirlon Bawipa ka Pathian kan bu le kan tlang ca Bawipa department kip in Bawipa anmah le an cawlcanghnak hmun lam hna zongah Bawipa nang nih thluachuah na pek hna na dirkamh hna i cuticun ICBC bupi damnak ding caah a dirkamh khotu an si khawh nakhnga department kip cung zongah Bawipa nang nih a thar in thluachuah he lamhruai ko hna ti zong na sin thla ka cam. A kan daw biktu ka pa nangman na si ca ka lawm na na hmai ah chimrel ding tampi a um e ka pa kan chim cawk ai lo a chim zia zong ka thiam lo Bawipa zumtu mi le fale nang ngakchia bik in upa bik tiang a kan dawi a kan zohkhenhtu Bawipa nitin kan nunnak lamthluan ah Bawipa lamṭha a kan hmuhsaktu ka pa nangmah na si zong zong hi Bawipa nitin kan nunnak lamthluan na mi le na fale hna nih Bawipa na kan dawtnak ṭha chin a rel thiammi kan si khawh nakhnga ding ca zong ka Pa na sinah thla ka cam. Bawipa na kan dawtnak kaa lawm tuk e, Bawipa kaa lawm tuk e. Kei na salnu nih Bawipa ka Pathian ka Pa ka dawtmi hna ICBC ngakchia bik upa bik tiang an ca Bawipa duhfah hak konak in ka chim sualmi sin Bawipa ka ngaithiam law Bawipa hmur ka thiang lo ka thlacamnak in nangman a ṭha na ti si cun kan bu le kan tlang ca thluachuah kan pek piak ko tiin khamtu Bawipa Jesuh Khrih na min thiang chungah lunglawm tein thla ka cam ka Pa ka Pathian. Amen. Kan zapi tein kan rak dir ṭhan hna lai. Khrihfa tho u it ti hlah, ṭahnak kan din tak lai maw? A nawl a kan pek lio ah kan ṭhu sawhsawh ko lai maw? Kal law ṭuan hram thawk cang hen, kal law kawl aa tlaumi hna. Sual sifahnak chungin rawldonghnak a hun hruai hna. Khamhtu kan daw taktak maw? A bia kan kan zum kho maw? Kan zeizong kan pe siang maw? A bia kan ngai lai lo maw? Kan law ṭuan hram thawk cang hen. Kan law kawl aa tlaumi hna. Sual sifahnak chungin rawldonghnak a hun hruai hna. Zumhatu in kan zum maw? A chung bang in kan nung maw? Amah ta lawng kan si maw? Zumhnak cu rian a um seh. Kal law ṭuan hram thawk cang hen. Kal law kawl aa tlaumi hna. Sual sifahnak chungin rawldonghnak a hun hruai hna. Kan hmunhma vailampa cu sui luchin ruahchan ahcun teima tein ṭuan cia u. Caan aa tawimi a tlawm cang. Kal law ṭuan hram thawk cang hen. Kal law kawl aa tlaumi hna. Sual sifahnak chungin rawldonghnak a hun hruai hna. Nihin chun caan ah Pathian thawngṭha bia chim kho dingin caan a ka serpiaktu ka nu hawile hna nan cungah kaa lawm tuk hringhran. Cun Pathian cung zongah kaa lawm ti kha hmasa bik te van chim ka duh. ICBC phungchim hi cu a har bak mi khi a si. E kei ka ca cun ka thih thlak si men lai. E kaa lawm tuk timi te kha hmasa bik ah van chim ka duh. Asinain bel nizan cawnpiaknak ah khan a kaimi nih cun nan theih lai. Siamah Bawi Chin Sung nih khan a pengnu Bawi parim paoh timi te kha nan rak theih men lai. Okay. Ka ha a ṭha lo ee. Zei khom a si zongah style thohnak ah mask kaa hruk ve lai ka ti na khan keimah nih khi allergy ka rak ngeih tikah khan mask kha kaa ziak lo. Khi holh lo te ka um ah khan cun ka tuah khawh ko na khan kei kha le ka holh khi a thang ngaimi ka si tikah khin minute 5 hrawng ka holh ah khin hika vialte khi a thlan dih tikah khan khi ka tlang dih ka ti lai cu mah tikah khan a ruah zia tu kha nan rak ka thiam lai timi te kha hmasa bik ah van in nawl kan duh hna. I Rangoon LBC kan rak i pumh lio ah khin pastor pakhat pa khi pastor a min cu ka chim lai lo. A phungchim kha a thlacam kha sau tuk i ani kha zapi thla a cam ah khan Bible ca kha a telh lengmang i mah kha kan hawinu kha a thin hung tuk i a hung dih bak a cu bantuk pastor cu thla a cam ah dakaw Genesis in a thok riangmang i biathlam ah donghter cu a ti. E nihin zong hi Kaa timhtuahnak ciammam ahcun Genesis in ka thawk lai, biathlam ah dong te men lai. Asinain Pathian nih zeitindah a ka hruai lai le ka chim khawh lai timi tu cu kaa fiang rih lo i nan ṭhut ṭhum khan thlacamnak cio tu khan rak ka bawm ko u timi te zong kha ka van in sawm hna. I nihin i Bible ca kaa thimmi cu Peter kuatkhat a ngan pahnih in a ngan pahnih si lai i a hme pakua in pahra tiang kha ka van rel lai. Sihmanhsehlaw nannih cu thimmi miphun, siangpahrang tlangbawi, miphun thiang, Pathian miphun hrimhrim nan si. Muihnak chungin amah ceunak chungah An kotu hna Pathian nih khuaruahharmi thil a tuahmi thanh awkah nannih cu an thimmi hna nan si. Hlan ahcun nannih cu Pathian mi nan rak si lo, sihmanhsehlaw atu cu nan si cang. Hlan ahcun Pathian zaangfahnak kha nan rak hngal lo, sihmanhsehlaw atu cu zaangfahnak kha nan hmuh cang, a ti. Hi a caang cherhchen ah khan ka van rel duhmi si. Ka van chim pah khan Bible ca tete ka van i thimmi kha ka van rel thluahmah te lai. Atu i nihin i phung ka van chim tikah ka chim hngami hi khi Pathian nih ka ti lai cu khi ka thinlung chungah hin chimter a ka duh ruah ka ruah caah mah te hi kaa timtuahmi a si. I khi minung pakhat kha aho hmanh kha ti hnawhnak um lai lo. Chungkhar pakhat zong kha ti hnawhnak a um lai lo. Sihmanhsehlaw khi zei kan ti lai a rak i vei sual khi ka kaw hol cun aa ṭaih sai sual cun rak ka ngaithiam u. A kan ti hnawh ti lo te tu khan khi keimah nih ka thinlung te a ummi le cun ka hmuhmi te kha chim kha ka rak i zuam te lai ti kha ka van in nawl duh fawn hna. I hmasabik ah chungkhar ah hin chungkhar hin oh sorry ka tlangtar cu a tlang tlangtar i ka van duh ngaimi cu bawi lungput ngei hna usih timi hi si sawm kan duhmi hna he i bawi lungput ka ti tikah khin thla kan cam tik zongah a cheu pakhat khat ka ve cang na sal pa na sal nu a hmaan ko maka maka kha sal le bawi lungput ti lo khan khi kan thinlung ah khan bawi phun ka hei ti duhnak cu bawi phun ti deuh kha si seh law a peng pa nih mirang holh cun na chim bak lai lo ka ti nan wei khi ka van chim ta ko loyalty timi te khi a si ka duhmi cu ko holh cun tessa timi te khi a si mah lungput kha ngei hna usih timi te kha ka tlangtar kha ka duhnak kha si lai holh khan leh ka thiam lo ca khan bawi phun ka hei ti zumh awk tlakmi nun hei ti bantuk zong kha a ngah ko lai na khan keimah ka duhnak te nihin i i hrawm hna seh ka ti duhnak cu bawi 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 lungput ngei hna usih timi te kha a si i kan innchungkhar khar caah khan mah kha kha vei pakhatnak ah ka chim lai pahnihnak ah miphun pathumnak ah Pathian lungput zong kha mah ka bawi lungput a si timi te khan ka caan kha ka van donghter te lai i Pathian nih hin nu le pa a kan ser tikah hin nu le pa he kan i khat lo. Kan i khat bak lo. A cheukhat nih cun nu hi pa tluk kan si timi hi an aupi ngai nain kei ka thinlung ah cun kan i khat lo. Zeicahtiah cu a kan sernak hram thawk hrimhrim khan kan rak i khat lo. Pathian nih hin pa hi a ser i a zo i a hnu ah khan nu kha a ser i Genesis pahnih chung kan hmuhmi cu atu cu bawmtu ah ka ser lai ti caah nu kha a ser i nu kha bawmtu ah a ser. Cu ve bantukin hin ni zong van chim ka duhmi cu mah ka mah zawn te ah cun van lak ka duhmi cu atu ICBC zong hi Pathian nih pastor te panga a kan pek hmasa. Khuaruahhar thluachuahnak pastor panga a kan pek i naite ah nu bawmtu pathum a kan pek. Pathian min thangṭhat si ko seh. A ṭha tuk. Ka kha Pathian thluachuah kan hmuhmi bak a si. Tikah hin kan Khrihfabu zong ah hin pa pawl lawng in rianṭuan kha a rak tlamtlin lonak tete kha atu kan kan siamah te pathum nih an von bawmh an van le kan Khrihfabu ca zeitluk hlawknak dah kan hmuh timi te zong kha mah hi mah chungkhar nu le pa sernak cung te khan van tenh tak ka duh. I cu bantukin nu pa pa chungin nu cu bawmtu ah sermi kan si tikah hin innchungkhar khar zongah mah van chim ka duh tak mi te cu nu hi va le bawmtu kan si. I khi ka khi ka a cheu nan chim tawn mi kan i khat nu le pa kan rai a khat American si te nan chim tawn kan i khat lo. Asinatein Jesuh Khrih nih a kan tlanhnak thawng khan thleidannak tu kha kan ngei lo ti tu kha cu kha cu ka chim ngam. Nam nih kan si ti lo cun thleidannak kha a um lo. Asinain kan kan sinan te kha nu le pa cu kan i khat lo timi te kha hmasa bik ah van chim ka duh i e nu hika hin hmasa bik te van chim ka duh mi cu atu ah hin mah kha ka thinlung am mi cu kan Khrihfabu ah hin atu ah hin kan pastor te bang nih an chim ngam lo mi atu ah hin van chim ka duh mi cu mah te kha si nu kong ah hin atu ah minung tampi kan Khrihfabu chungah hin i ṭhennak buainak kan kan chuak. Pastor te zong nih fonhtonh khawh ti lomi chungkhar tampi kan chuak. Zei ruangah nu ruangah kan si timi te kha van langhter ka duh. Pa zong khan an sual ko lai asinatein a biapi bik cu nu hi kan si. Mah hlei ahcun ka nau le hna ka fale hna nu nih nutung nih nu tung no nih nu ca ṭih a nung bikmi hi va cung paduh hi a si. I mi hi hi kan Lai phung zong nih ngaihthiam khawh lomi a si phung kan ngei cio i Pathian zong nih a ngaihthiam lomi a si timi te kha nihin ah mah te van tenh tak ka duh. Zeicahtiah cu American kan phak tikah he atu kan fale tete zong va nan ngei te lai i innchungkhar kha nan ser te lai i a fawi tuk in khi duh paoh in nu hi kan um nak hnga lo te hi maka zawn te hi hmasa bik tiah nu kan sinak zawn te van char ka duh. I zei ruangah ti si ahcun hlan lio ah hin bawi phun an rak ṭhit hna. Keimah in a cunglei cu nan theih lai. Bawi phun hi an rak ṭhit hna i man tampi in an manh hna. E mah kha an ṭhitmi hna nu nih khan a va kha mi zei a si a thei lo. A hmuh zong a hmu bal lo. Asinain an va kal in nan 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 fanu ka duh ti an ṭhit hna khan cu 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 khakha ti man kha an rak hauh len ve hna lai ta. Khakha cu kan lai phung a si i chim ka duhmi tu cu khakha an va ṭhit tikah khakha nu te kha khual zong khan an va ṭhit i lai zong ah kha an i ṭhi an rat tikah a va kha vat awk i aa thawh cang hnu ahcun a va cungah khan khi dawtnak a ngei, duhnak a ngei. A va nih a thih tak hmanh ah khan khanu te kha an ṭhitmi bawi phun nu te kha a va nih thih tak hmanh ah a thih tiang va a ngei ti lo. Makha bawi lungput ti ka van char duhnak te kha a si. I cu ve bantukin Bawi Jesuh tahchunhnak chung zongah hin pa nih hin nupi hi a ṭhit. Nu nih cun va ngei lai mi kha a tahchunh dan te kha tampi ka kal sual cun ka caan kha a sau lai ta khan pa nih hin nupi hi a ṭhit, nu nih pa kan ṭhi lo. Pa nih nupi hi a ṭhit, nu nih va ngei lai bantukin aa ṭamh, aa serh. Aw kha kha kan dirhmun kha si. Bawi Jesuh cawnpiaknak chung hrim Bible ca ummi te kha si. I cu ve bantukin nu nu nih kan khi innchungkhar khar ah hin a herh tukmi zeitluk in dah kan khi kan thinlung put kha nihin ni caan ah khan kha kha van i fiang hna usih ti ka duhmi te cu ka kha te kha a si. I Bible ca chungah van lak te ka duhmi cu nuhmei pawl kong kha Timote kuat khatnak a ngan panga chungah khan kan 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 hmuh lai i mah chungah khan van chim ka duhmi cu nuhmei hmenh khi khi daw hna u timi khi nan hmuh lai. Mah chungah khan mah nuhmei nu kha va pakhat lawng a ngeimi si lai ti a ṭial rih. I mah kha nuhmei nu kha zei bantuk dah a si lai ti si ahcun hmaizah awk tlakmi a si lai, a fale kha ṭha te a cawmtu hna a si lai, rian ṭha te ṭuantu a si lai, cun khualtlung a dawmi a si lai, cun Pathian rian a ṭuanmi hna a ke a ṭawltu a si lai, cun harnak caan ngaihchiatnak caan a tongmi hna kha a van hnemtu a si lai. Cun thil ṭha tuahnak lei khan mi bawmtu a si lai. Kha khan bantuk nuhmei pawl kha Khrihfabu lak an um sin nan dawt hna lai. Kha kha cawnpiak bak a si. Ule nau hna. Cacun nihin ni caan ah hin nu hi ti kan i leimi khi a hmaan dih maw timi te khi a ruah a um ngai. Kan fale zong nih mi hi Bible ca chung ummi tete ka van charmi si te te kuat khat a ngan panga pasarih in pahra tiang kha rel te u Bible ca ka kau cun a rauh tuk lai caah khan. Tikah hin mah mah bantuk dirhmun kan si tikah hin kan innchungkhar khar ah hin zei bantuk dah kan dir lai timi te kha nu dirhmun tein van fian mah te kha ka van duhmi a si. E Peter atu ka van ka vai a pawng in pathumnak ah khan nu le va kong timi te kha a van a rel in ka van rel ta lai a chim chim loin. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in nu nih nan vale kha an nawl nan ngaih hna awk a si. Cuti nan tuah ahcun nan vale lak i Pathian bia a zum lomi hna, kha, hna nih khan nan ziaza a ṭhami thawng cun Pathian cu an zumh lai. Nan caah bia kaa khat chim zong a herh lai lo, zeicahtiah zeitluk nun thiang nun thiang in dah na nun ti kha le zeitluk in dah na upat timi kha a hmuh lai. A tang kha cu ka rel ti lai lo, a chim ka van chim lai. Cucaah cun nu pawl nih innchungkhar khar kan zohkhenh tikah hin bia kaa khat hmanh chim a hau lai lo a ti kha. Na nunnak khan na, na tuahmi khan na nunnak khan thianghlim tein na nun a si ahcun na innchungkhar kha khan na va ca hmanh ah Pathian a zum lomi na va hmanh kha Pathian na theihter lai a ti. Cun na fale zong kha na tuahmi thawng khan nu nih kan tuahmi thawng khan ka nu nih a tuahmi timi an hmuhmi thawng khan Pathian an thei lai i an ziaza kha a ṭha lai a ti. I mah khakha nu nu i kan rian kha rak si. Nu innchungkhar kha nu nih khan kan um lai kan um lai nihin ni caan kan nih kan fale cu chimh kan thiam hna lo thlacamnak hi kan cah zong khin kan nih cu ca zong kan thiam lo i kan vei kho lo i kan fale chimh kan thiam nangmah chimh kha a hau lo na fa kha hi ka a ṭhangmi na kan fale he kanmah chimh cu a hau ti lo kanmah nak khan fim tuk cang an thei tuk cang tikah khan na chimmi nak khan bia ka khat Bible ca chung kan hmuh bantuk khan bia ka khat chim khan a hau lai lo na nunning kha thianghlim tein na nung lai na tuah piak lai na fa nih khan nangmah kha phungthluk bia a ngan 31 chungah khan kan hmuh ṭhan lai nupi ṭha thangṭhatnak kong kha a zapi tein ka van chim lai lo a fale le a va le a herhbaumi kha nupi ṭha nih cun ṭha te a zohkhenh i a fale nih khan thluachuak nu an ti i a val zong nih khan a ti ve. Iang hi thlen a hmang dawh hi a ziam kho sihmanhsehlaw Pathian a ṭihmi cu a zung ṭih upat si ko seh a ti. Cun a donghnak te khan a donghnak bik te khan a tuahmi thil ṭha ruangah khan hauka ah khan thangṭhat si ko seh a ti rih. An khua luhnak hauka hmanh ah khan thangṭhat si ko seh a ti. Cucaah cun ka dawtmi ka nu hoi hna thangṭhat awk tlak nun in nihin ah hin nu vialte kan nung maw timi zong kha pakhat cio van i ruat hna usih timi kha ka duh. Cu ve bantukin pa pawl zong van chim ka duhmi cu mah atu nai Peter kuat ka van relmi nu le va kong ah khan nannih patung hna zong nan nupi le he nan um tikah annih cu a derthawmmi an si ti kha philh hna hlah u. Cucaah bia nan chimh hna tikah hmaizah tein nan chimh hna lai i Pathian pekmi laksawng nunnak cu nannih zong nih nan co khawh ve lai a ti. Nu lawng kha si lo. Patung pawl zong nih khan nu hi ka nupi hi keimah nak a tha a nem deuhmi, a lung a nem deuhmi, a thinlung a nem deuhmi a si tikah hin timi thinlung in nan dawt hna lai i upatnak kha nan chawnh hna lai i cuticun nan innchungkhar khar kha nan uk khawh lai a ti. I cucaah cun nihin ni caan ah hin fawi te hin leh hi an pastor nih hin bia han kam ter hna i leh han i thah i kan fale tete mino tete zong lak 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 an i ṭhen he. Zei ruang ah dah a si hnga? Zei nih dah kan donh hnga? Nu nu tung no tete zong nih phohpian hi zeihmanh kan rel lo i kaw holh i hlan ahcun va cung i pa duh hi zei kan rel lo a sual tukmi kha a si. Innchungkhar khar hmanh ṭha te zoh kho lo i a leng i khi kan thinlung kha zei bantuk thinlung i chuah i kha bantuk thinlung put kha zei bantuk dah a si timi te kha khi nihin ni caan ah hin i ruat hna usih ti kha ka duh i pa nih Nupi maknak kong ah khan zeitindah aa ṭial ti si ahcun ahohmanh nih a nupi kha a mak ahcun maknak ca pe ko seh tiah ti a si tawn. Sihmanhsehlaw kei nih cun tihin kaan ti hna, mipa nih a nupi kha zumh awk tlak loin a um ti ṭung lo ahcun a nupi kha va a ngeih tikah va cungin pa a duhtertu a si lai. Cucaah cun mipa kha a sual. Cun amah a rak ṭhitu pa zong kha a sual ve. Baibal ca si mi hi Bawi Jesuh kha an halmi si a zultu hna nih. Ka tluk khan khi ṭih a nungmi kha Baibal ca chung te khan van chim ka duhmi te kha si. Cucaah cun kan innchungkhar khar chung thil thil sual kan tuah tikah hin thil ṭhalo kan tuah tikah hin kan innchungkhar khar i kan fale nih kan lung an kan ton lo tikah hin kan nuva kan i sik tikah hin kan i mawhchiat tikah hin Mah kha sualnak le mah kha ṭhatlonak kha khuakan dah a rat ti si cun a leng a ra lo. Mi tampi nih cun kan fale zong khi hawikom in an an hawikom ṭhat lo caah aa komhmi a ṭhat lo caah khuadang hon an can kan tim cu Indiana cu fa soksol an tam tuk i kan i ṭhial lo a si lo. Mah kha sualnak kha khoikan dah aa thawk ti cun nangmah na lung chung khan aa thawk i na inn chungkhar kha aa thawk. Ka dang khan a ra lo. Kan innchungkhar khar khan aa thawkmi kha a si timi kha nihin ni caan ah van fianter ka duh i mah kha kha Baibal ca chungah a um ṭhiamṭhiam i Matthai a ngan hlei nga ka van rel ta lai. Zeicahtiah lai a nawntertu, nu le pa sualnak a tuahtertu, thil ṭhalo dangdang a tuahtertu, a firtertu, lih a chimtertu, midang a congoihtertu ruahnak ṭhalo vialte cu a lung chungin a hung chuakmi an si. Hihi hi Hihi hi mi a tluktertu cu an si. Sihmanhsehlaw rawl ei lai kut ṭawl lo nih cun mi a thutter lo tiah a ti. Na lung chung i a ummi kha nangmah nih na tuahmi kha a si. Rawl na ei lo i kut naa ṭawlmi ruang khan rungrul kha thil ṭhalo sualnak kha a lut lo ti duhnak kha a chim duhnak si mah hi cawnpiaknak ah hin. Mah cun mah kha thil ṭhalo te hna, hrokhrol te hna, cun kha bantuk ruahnak te hna kha kan lung chung in a rami a si timi kha hika hin chungkhar lei tlawmpal te van lak ka duh i van chim ka duh. I cu ve bantukin kan miphun ca zongah hin Hruaitu ca zongah hin bawi lungput, bawi thinlung a ngeimi kha kan herh. Hlanlio kannih Laimi cu khi bawi kan ti tikah khin phun khi a tawinak khi kan lak tikmi a si tikah khin khuate pakhat ah khin mina bia kan mah kan pa le Hniarlawn Hniarlawn khua kong khi van chim ning law. Hniarlawn khua nih khin bawi hei ti tikah bawi khan si lo ee. Ka chim duhnak te kha lungput kha a si. Khi ani nih a kan uk khawh lai, ani nih kan khua hi a zoh khawh lai, hi ni hi pa hi, hi pa nih hin kan khua hi a sersiam khawh lai timi thinlung a ngeimi pa kha an va lak i an khua uktu an ser. Mah kha a herh ngaimi si tuchan zong ah hin. I kha kha an va lakmi chungkhar an va lakmi pa nih khan mah kha khua kha a zoh tikah khan nuhmei ngakṭah zong a dawt. An khuaram zong kha a himnak hnga a zoh. A herh si cun maka khua kha ral nih an rak tuk si ahcun a nunnak tiang pek ṭhan khan ral kha a tuk ṭhan. Khakha bawi lungput cu a si. I nihin ni ca nihin ni caan hin kan Laimi kan sinak he kan i zoh tikah hin kanmah nih tuahpiak kanmah nih va pek kanmah nih va kal ti si ti lo khin zeidah ka hmuh lai zeidah kaa miak lai zeidah ka ei hmuar khawh lai aw a let talam khan kan lungput kha um cang Tikah khin kha bantuk lungput kan ngeih chung kha kan ram kha a ṭhang a ṭha kho fawn lai lo. Kan pawngkam community zong kha a ṭhangcho kho hlei lai lo. Asinain bawi lungput kan ngei i khakha caah harnak kan in duh i kan kan tuahpiak duh hna i kan kilven duh si ahcun a ṭhangcho lai. Khakha bawi an rak lakmi hna kha an ngaihchiah kha a si lo u le nau hna. Ngaihchiah kha an ngei lo. An thinlung put kha an lak hnawh chenmi hna kha a si timi te kha thinlung put bawi lungput ah khan van fianter ka duh i cu ve bantukin nihin ni caan zongah hin kan umnak kan pawngkam ah hin kanmah ca miaknak lawngte kanmah lei nih hmuhmi lawngte kan rumnak hnga ding lawngte i lak lengmang i kanmah nih kan pawngkam zong kha pek sian lo Pathian zong thawhlawm pek sian lo kan pawngkam i nuhmei ngakṭah zong zoh sian lo pek sian lo kan ummi thinlung kha zei thinlung put dah si hnga timi kha nanmah cio te khan van i hal u timi te kha van chim ka duh. Laimi hi cu hlan ahcun Atu thawngṭha kan rak chimmi ka van relmi bantuk khan zeihmanh kan rak si lo muihnak chung ummi kan si kan siangbawi thawng in a ceumi kan si. Khrihfa kan si ruangah nihin ah thluachuah tampi kan hmu i a kan thlen. A kan thlen i nihin ni caan ahcun khi khuaruahhar in kan i thleng. I cu bantuk dirhmun kan dir lio ah hin tah a kan a kan a kan thlengtu Pathian a kan sersiamtu a kan tlantu a kan cawisangtu Pathian hi kan kan thei sual lo caan hi um sual maw te he ni ni zan ah hin bia van i hal hna usih timi te hi pakhat cio ka van chim duh ṭhan i Timote kuat khatnak a ngan paruk a hme paruk ah hin Biaknak nih hin rumnak zong hi a chuahpi, fimnak zong hi a chuahpi. Sihmanhsehlaw khakha fimnak le rumnak kha a ti. Tangka tampi bank i va chiah kha a si lo. A thinlung chungah Pathian nih thluachuah a pekmi, a thinlung chung te khan a za cang mi hi vial hi Pathian nih a ka pek ti Pathian thangṭhat nun a ngeimi kha mirum mi an si ti ka kha Pathian nih a duhmi rumnak zong cu a si ee ti. I cu ve bantuk in hin ni caan ah kan Khrihfabu chung zong ah he a cheukhat atu ah hin tampi member tampi Pathian nih thluachuah kan pek i minung thong thum leng kan um tikah hin Khrihfabu nih zeidah an ka tuahpiak lai? Khrihfabu nih ka zawt ah an ka zoh lo, an ka leng lo tinak khin kan thinlung put kha bawi lungput kan ngeih a si ahcun Khrihfabu ca zeidah ka tuah lai? Zei hi dah kaa tel khawh ve lai? Ni atu bantukin kan ram harnak an ton caan ah fangkhat fanghnih te zong ka pe siang ve lai maw? Ka thawh siang ve lai maw? Khakhati pek le Pathian thangṭhat nun tu kha bawi lungput nun cu a si. Pathian nih a kan duhpiakmi Khrihfa lungput cu a si timi ti kha van chim ṭhan ka duh. I kan Pathian cu bawi a si i bawi lungput a ngeih caah khan a fapa ngeihmi pakhat te kha vawlei mi kan caah a kan pek. Ui lo tein a kan tlanh, a kan pek. Mah kha kan Pathian lungput cu a si. Bawi lungput cu mah kha a si. Pekmi kha a si. Pek leitu kha a si i cucu thawng in kannih zong cu nihin ni ah hin Pathian fa kan si i bawi kan si ve timi kha van chim ka duh i cun Pathian kan Pathian zong nih hin khi Bawi Jesuh nih ka van ti lai Pathian bawi aa khat ti kan ua Pathian le Bawi Jesuh timi cu mi a thim tik hna ah thinlung tuata kha thim hna lo. I atu ah hin ka van rel thluahmah mi vialte zong hi Paul nih ca a kuatmi le Paul a si i Paul cu ka chim ti lai lo pastor te nih an chim tuk cang i bawi a si kha mifim a si kha cathiam zong a si kha Sinain Jesuh Khrih nih Pathian nih a thim duhnak sullam cu a thinlung put kha a si. Mi sawsawh hi Pathian thawngṭha chim ding le thih tiang i ngamh ding ca zong ah hin Pathian nih a thim hna tikah hin cu bantuk lungput a ngeimi Pathian hin a char hrim hna timi hi hika zawn te hin van langhter ka duh. Cucaah cun nihin ni caan ah hin a chim cu ka thiam lai lo ka vaivuan ko lai na ti khan ka chim duhnak te tu khan nanmah te khan rak i vei ṭhan u law. Kan, kan, kan biakmi kan Pathian cu peknak lei ah pek a duhmi a fapa ngeihchun hmanh a kan pemi a si tikah hin kannih zong kha bantuk thinlung ngei ding in a kan tlanh cangmi a fale kan si tikah nihin ni caan kan dirhmun ah hin amah Pathian thangṭhat kho lo le kan duh paoh i kan vah le Pathian biakinn thiang hmanh phak kan duh lo tik le kan duh paoh i kan sual tik le kan duh paoh i kan um tikah hin Zei bantuk dah a ra lai ti si ahcun atu nai kan van relmi Hebrew chungah khan kan hmuhmi cu Hebrew a ngan 13 chungah ka van rel ti lai lo a chim in ka chim lai i Pathian nih hin a fapa in za lakin a kan tlanh cang i kan sualnak vialte ruangah hin a kan tlanh cang. Sihmanhsehlaw nan sual lengmang ko rih le nan duh paoh i khua nan sak lengmang rih ko ahcun raithawinak caah hin Pathian nih thil dang tuah awk hi a um ti lo a ti. U le nau hna nih hin hi caan ah hin va rel ṭhan te law Hebrew ngan 13 chungah khan Cucaah cun nihin ni caan ah khi kan dirhmun ah hin zei bantuk dirhmun dah ka si timi te kha kanmah cio khan question kha van in hal hna usih. I a donghnak bik te ah pakhat te ka van chim ka duhmi cu Jesuh Khrih nih Maka ngan 11 chungah tahchunhnak a chimmi ah Theipi kung cu tahchunhnak te kha a chim. Theipi kung nih dum theipi kung kha dum cawngtu pa nih thei kha theipi kung kha a cin tikah a tlai hnga maw a ti a va zoh lengmang i a tlai bal lo. A tlai bal lo tikah khan hau cang ko hihi theipi kung hi a tlai lo ahcun a ti tikah dum cawngtu pa nih khan ti si ahcun tukum hi cu ka ngangtar rih law a tlai lo sin kum vui tuah ka hau te lai a ti. Cun Jesuh Khrih le a zultu pawl kha khual an tlawn lio ah Jesuh Khrih kha a pawṭam i maka a ngan 11 chungah theipi kung a hringmi kha a hei hmuh i a hei hmuh tikah a rawlṭam caah a thei um hnga maw ti kha a va zoh i a thei pakhat hmanh a tlai lo tikah nangmah cu zeitik hmanh ah a thei tlai ti hlah tiah chiat a serh i a thaizing ah khan a car colh timi kha kan hmuh. Cucaah cun u le nau hna, nihin ni caan ah hin Pathian nih a kan tlanh cangmi, a kan cawk cangmi kan si tikah hin kan duh paoh i kan sual lengmang rih le kan duh paoh i kan um lengmang rih le kan duh paoh in hak ko duh fa in khi Pathian thei loin mah ca ṭhatnak lawng kan tuah lengmang tikah hin ni khat khat ah hin hau sualmi kan si ve lai maw? Silole Jesuh Khrih nih chiatserhmi a carmi thingkung bantuk hna kan si sual lai maw? A tlai loin a vak sawsawhmi Khrihfa men lawng aa bunhmi kan si sual lai maw? Timi hi nihin ni caan ah hin van chim ka duh i cucaah cun nihin ni caan ah ka chim khawh lo bu ah kan zapi te Pathian nih a kan siter duhmi bawi lungput he nung cio hna u si timi te kha nihin caan ah sawm kan duhmi hna si. Ka chim ka rel khomi pakhat pahnih te um si cun kan biakmi kan Pathian nih thluachuah kan pek piak seh law ka chim sualmi le ka palh sualmi um sual cun rak ka ngaithiam hram seh ti kha ka van chim duh ka lawm. Nihin cu kum khat ah voikhat CBCUSC Sunday hman tawnmi a si. Cu ahcun nihin kan nu le nih ṭha tuk in an vun kan timhtuah piak i ṭha tuk le dawh tuk in kan hman piak caah a hlei in kan nu le vialte nan cungah kan i lawm tuk ti kha lawmnak tla an vun chim kan duh. Cun a hlei in nubu nih an kengrek a pengnu zong nih thawngṭha ṭha ngai an kan chim i a lawm um taktak. Kan pum zong zo tikah nazi pahnih pum hna si kan ti tu hi mine 15 duh rih. Caan hman zong nan thiam, a dawh zong nan dawh. Aa pumi zong caan hman te kan phan kho zeipaoh tlam a tling dih kan i hnawh lo. Nazi suimilam pahnih pumh ding chungah pahnih hman kan phan lo mi ruah tikah hin ICBC Khrihfabu pi ngakchia pi tiah nan fim taktak ti kha nan fimnak kong vun chim ta ka duh. Kan i lawm. Atu kha thawngthanhtu pastor nih thawng a thanh i Thlantlang ah inn hleikua Hakha inn thum a kang ti kha a vun thanh i miphun an ngaihchiatnak Khrihfabu nih kan hrawmpi hna. Cu chung i vun langhter kan duhmi cu kannih cu chungkhar kan si ve caah hin immediate kan thi kan lo tikah miphun dang silon kan chungkhar te kan i ṭhutpi tawn. Cu bantuk i tu Hakha inn kanghmi chungah khan kan chungtel simi Hrang Hu Lian te inn ai tel ve. I a nu le pa an chungkhat tu umnak ngei lo an vaivuan vaivuan hiti ko an vak vai lio pi si. Cucaah kha kha Hrang Hu Lian te inn a lo a kang i kan chungtel an ngeichiatnak Khrihfabu nih kan tuarpi hna. Cun kanmah le pumpak thlacamnak te zong in Hrang Hu Lian te chungkhar kha kan chungtel ngeichiatnak hrawmpinak thla zong campiak hna ti kha cute cu vun langhter kan duh. Bawipa nih tuhnu zarkhat chung kan nunnak lam kan hruai ṭhan rih sehlaw him le bawm tein kan chia sehlaw hmaizarh ah nihin bantukin biakinn khat in amah thangṭhat ṭhan kho dingin caan ṭha kan sersiam piak ṭhan ko seh. Kan dihlak kan dir hna lai i thluachuah thangṭhatnak hla kan sa lai i thluachuah peknak hi kan caan kan donghter hna lai. A kan petu Pathian, a Fa Jesuh le Thiang Thlarau, vanrang toi le vancung khuami, Mi zakip nih thangṭhat u sih. Amen. Kan Pa, kan Pathian a kan dawtnak, a Fapa Jesuh Khrih zaangfah velngeihnak le nitin kan nunnak ah Kan hnu kan hmai kel a vawr in lam a kan hruai i a kan umpi. Vawlei thluachuah van thluachuah rel cawk lo he a kan hrawmh zungzaltu a thiang thlarau hawikomhnak cu nihin Bawipa tlang thiang a ra i hmunkhat te ah amah a thangṭhattu zumtu fanu fapa nan dihlak cungah atu le zungzal dong lawn hmun caam cin ko seh.